Ебәрегеҙ мине! Ебәрегеҙ! Дуҫтар Хәйҙәр, тоғро дуҫтар. Карьерамды башларға ине. Эшләргә ине. Карьера башларға? Салават. Бирешмә, эй, бирешмә. Бирешмә. Бирешмә, эй, бирешмә. Әсәй, был нимә булды ул? Танышмы? Ә һеҙ? Был минең ҡараған пациентым, мин уға ҡанымды биреп ҡотҡарған. Ҡаныңды? Шунан килештеме һинең ҡаның? Ул бит ҡан эскес. Ул минең күпме ҡанымды эсте. Әсәй, тик был... Ул тип әйтә күрмә. Ул бит үлгән. Ундайҙар үлмәйҙәр, балам. Әйҙә өйгә ин. Әйҙә өйгә. Юҡ, мин аны хәҙер кире ҡайтарам. Беҙ ултырып һөйләшергә тейешбеҙ. Юҡ, кәрәкмәй. Юҡ һинең атайың, һеҙҙең атайығыҙ юҡ. Алдамайым мин һеҙҙе, юҡ ул, үлде. Күрҙеңме, нисек сығып ҡасты ул? Әйҙә, өйгә инәйек. Ҡыҙым, ниңә илайһың ул? Айгөл. Был атайым булдымы? Нишләп һеҙ уны ҡыуып сығарҙығыҙ? Ниңә ҡыуҙығыҙ аны? Беләһеңме, Данир, ҡасан ул беҙҙе ташлап китте? Мин һиңә әйткем килә ине, әммә әйтә алманым. Мин ул ваҡытта Айгөлгә ауырлы инем. Уға әйтеп өлгөрмәнем, сығып китте. Шунан аварияға эләктем. Бала ла, үҙем дә тере ҡалмаҫ тинеләр табиптар. Данир, ул барыһын да белә ине. Ул минең хәлемде белә ине. Әммә килмәне. Һин өләсәйең ҡараны. Иҫләйһеңме? Мин йүнәлгәс, Айгөл донъяға килгәс, беҙ кире ҡайттыҡ. Ул бит был турала белә ине. Килеп китергә теләге булманы бит. Килмәне. Әсәй, бәлки ул хушлашмаған өсөн дә беҙ тере ҡалғанбыҙҙыр. Юҡ. Юҡ, Айгөл. Бөгөн шундай шәп концерт булды, әйеме? Эйе. Музыканттар шәп булды. Миңә лә оҡшаны. Йәмәғәт, барығыҙҙы ла ял көндәрендә үҙемә, тыуған көнөмә саҡырам. Киләһегеҙме? Эйе, әлбиттә. Уйларбыҙ, бәлки йыйылышырбыҙ. Гөлсәр, һин киләң. Әллә Хәйҙәр барһа? Хәйҙәр, әйҙә. Ҡарағыҙ әле. Международный конкурс молодых исполнителей Танман. Ого! Ҡайҙа, ҡайҙа? Жюрила атаҡлы продюсерҙар, билдәле йырсылар. Еңеүсегә 5000 доллар бирелә. Вот, ҡатнашыр кәрәк. Величкоға күрһәтер кәрәк. Величконың дәресенә телефон менән керергә ярамай ҙа инде. Иҫкә киткән икән. Принтерҙан сығарырмын да алып барырмын. Ярар, рәхмәт. Һин ҡайҙа? Йөрөп киләм. Нимә, уны табырмын тип уйлайһыңмы? Ишек төбөндә һине көтөп ултыра тип уйлайһыңмы? Юҡ, ниәтен алып килергә кәрәк. Сәләм, Гөлгенә. Алло, Данир? Беҙгә күрешергә кәрәк ине. Ярай, ә ҡайҙа осрашабыҙ? Кисәге кафела. Ярай, аңланым. Әсәй, миңә шундай тыныс атайым табылғас. Ярай, әсәй, үпкәләмә инде. Мин һине ныҡ яратам. Тик атай ул терәк кеүек, арҡа терәргә. Эй, балам. Атайлы бала, арҡалы бала бит инде ул. Әммә был әҙәм өсөн үҙенә терәк кәрәк. Быуынһыҙ, намыҫһыҙ бер әҙәм бит ул. Бер-беребеҙгә терәк булырбыҙ, тик ҡайтһын ғына. Ах, рәхмәт, Гөлгенә. Яман өйрәтәһең инде. Ярай инде. Юҡҡа баш тарттың, Хәйҙәр. Юҡ инде, мин һеҙҙе һыйлайым тигәйнем. Ә һин? Бына Данир килә. Сәләм. Сәләм, Данир. Ни булды, Данир? Танауың төшкән. Мин һеҙгә бер әйбер һөйләргә тейешмен. Нимә булды, һөйөклөм? Иҫләйһегеҙме теге минең пациентны? Мин уға үҙемдең ҡанымды биргәйнем. Теге яратҡан пациентың, әйме? Нимә булды, үлдеме әллә? Бүлдермәгеҙ әле. Ул минең атайым булып сыҡты. Атайың? Нисек инде? Бер туған атайыңмы? Һуң ул үлгәйне тигәйнең бит. Яңылышманыңмы? Ҡайҙан беләһең? Хәлеңде аңлайым. Хәҙер, анда ул минең әсәйем менән танышыуҙар сайтында осрашты, яҙыштылар. Әсәйем уны ҡунаҡҡа саҡырған. Шунан, шунан? Шунан күрештеләр инде, бер-береһен танынылар. Иң ҡыҙығы ул минең менән булды. Ә беҙ бөтә кис бергә булдыҡ, йөрөнөк. Мин һине бер ҡыҙ менән күңел асып йөрөй тип уйлағайным. Гөлгенә. Гөлгенә, нимә булды ул һиңә? Мин Кем белгән инде был кис шулай бөткән? Ҡуй инде, Данир, илама, ир бул. Һин гел көслө булдың, ирекле булдың. Әсәйеңде, Айгөлдө үҙең ҡараның. Һине бер кем дә өйрәтмәне, нисек йәшәргә, нимә эшләргә. Мин һиңә хатта көнләштем. Хәйҙәр, мин һиңә көнләштем. Мин һинең атайың булды, ә миндә юҡ. Ғүмер буйы. Ә хәҙер мин килеп сыҡты, ә Айгөл дә, әсәй ҙә аны ҡыуанмай. Мин белмәйем нимә артама эшләргә. Мин белмәйем, өҫтә бит менә. Данир, һин уға ныҡ үпкәләгәнһең, шуға һиңә ныҡ ҡыйын. Һиңә башта уны ғәфү итергә кәрәк, тырышып ҡарарға. Дөрөҫ әйтәһең, Гөлсәр. Бына миңә бер тапҡыр атайым туңдырма алманы. Мин уға ныҡ итеп үпкәләнем. Хатта илап ҡуйҙым. Аҙаҡ мин уны ғәфү иттем. Гөлгенә. Нимә? Минең әсәйем юҡ. Һәм ул бер ҡасан да кире әйләнеп ҡайтмаясаҡ. Мин ныҡ-ныҡ теләр инем. Һеҙ быны аңламайһығыҙ ҙа. Ас хәлен туҡ белмәй, ти Өләс. Ә һин, Данир, һин аңлайһыңмы? Һин ғүмерең буйы көткән кешеңде, атайыңды тапҡанһың. Йүгереп барып, атай, мин һине көттөм, мин һине ғәфү иттем тип әйтеү урынына бында ултыраһың илап. Бахыр булып. Ҡышҡы буран хәтереңде юйған, һине минән урлаған. Ҡышҡы һыуыҡ мөхәббәтте юйып, йәһәннәмдәргә осорған. Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Мин йүгерәм, ауырлыҡҡа түҙәм, онота алмайым иркәм. Ҡышҡы буран хәтеремде юйһа, һөйөүемде һиңә бүләк итәм. Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Җәйге урманды наҙлы аҡланды, тағын төшөмдә күрҙем бөгөн. Бәғерҙәрҙе киҫеп, хыялдарҙы үтеп, хистәремдән ниңә һуң көлдөң? Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Илама, йөрәгем, ярһыма, яралар барыбер уңала. Данир, ғәфү ит беҙҙе. Гөлгенә, беҙ яңылыш ҡына иттек. Все нормально, Гөлсәр. Мин берҙем булғым килә. Ысынмы? Эйе, ысын. Һиңә рәхмәт. Ҡайғырма. Әйҙә. Гөлгенә, миңә кил. Әйҙә. Барма уға. Ул һине алып китәсәк. Кил миңә. Кил миңә. Гөлгенә, Кил миңә. миңә кил. Гөлгенә, Гөлгенә барма. Данир ағай! Ҡыҙым. Ҡыҙым, һаташтың. Данир ағайны саҡырҙың. Нимә булды? Юҡ, әсәй, весь һәйбәт. Юҡ, юҡ, буталсыҡ төш булды. Аллам, ҡурҡыттың бит. Юҡ, бысыр борсолма. Эй, Аллам. Гөлгенәгә яҙайым әле. Тырыслан. Ныҡлап уйланығыҙмы? Операцияны әлбиттә эшләй алабыҙ. Эйе, ныҡлап уйланым. Әҙерәк көтөп тороғоҙ. Бәлки, тауышығыҙ килеп сығыр. Мин көтә алмайым, доктор. Ҡыйбатмы операция? Операция ҡыйбат, ҡыйбат. Беҙҙең клиника иң яҡшыһы. Мин беләм. Ярай, яҙығыҙ мине операцияға. Ана бит, Хасанов. Ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Ҡайҙа йөрөйһөгөҙ? Бысранып бөткәнһегеҙ. Эскән инде. Тағы үлтерергә маташтылармы? Ә мин уны выпискалай. Көтөп ала, иланып ала һинең улыңды. Йылдар аша эҙләмә, ҡайҙа минең төп атым? Эй, атай, һин ҡайҙа? Кил минең яныма. Күҙҙәреңә ҡарап әйтәм, мин һине ғәфү итәм. Улым, улым. Һине үҫтергәндәр, уҡытҡандар, ә һин эсеп, аҡырып-аҡырып йөрөйһөң. Оят түгелме һиңә? Был йырҙы үҙем яҙҙым. Минең йыр атайым тураһында. Ҡайҙан алдың уны, улым? Шулай йыр буламы? Йырлайым тиң ещё. Тайығыҙ менән. Был йырҙың мәғәнәһе. Чё ты его слушаешь? Бабай, бар ялый. Тауышы булһа бер хәл. Хәҙер ни бары ла йырсы. Бына беҙҙең заманда вәт йырлайҙар ине. Эйе, эйе. Бар тай мындан, бабай. Полиция саҡыртам хәҙер. Барығыҙ. Ҡайҙа йөрөй шул полиция? Командир, бер кемгә лә зыян итмәнем. Бар малаяҡтығы керәңде бирҙеләр анда. Әйе, мин малаяҡтығы. Мин хатта атайым да башын тартҡан. Мин йырым шуның өсөн яҙылған. Аңланыңмы? Пока, халыҡ! Very well, Филюс, very well. Һаумыһығыҙ, ғәфү итегеҙ мөмкин. Камин, Гөлгенә. Wait, Гөлгенә. You should sing a song, if you are late. What to sing? Made the wrong turn once or twice. Don't my way out, loud and far. Bad decisions, that's alright. Welcome to my silly life. Very good, very good, Gülgünә. Take a seat. Гена, Гена, а где твоя чебурашка? Һин Гена түгел бит әле, ә абруйлы эколог Гөлгенә Сәйетовна. Штраф һалып ултыраһың. Ауыҙыңды яп, себен инер. Тыңлайым. Торпанығыҙҙың ҡайҙа икәнен мин белмәйем. Башҡа шылтыратмағыҙ миңә. Һаумыһығыҙ, Зарина Емельяновна. Мин һеҙгә күрһәтәйем тигәйнем. Шәп. Әҙерләнегеҙ. Дәрескә килгәс тә күрһәтер инем инде. Мин һорайым тигәйнем. Зарина Емельяновна, беҙҙе бирешмәләрҙе ошо конкурсҡа әҙерләгеҙ әле, зинһар өсөн. Бында бит һәр теләгән кеше ҡатнаша ала. Бирешмә? Ярай, мин риза. Тик бушҡа түгел. Тағы нимә? Тимәк, мин саҡырам бирешмәләрҙе. Саҡыр? Рәхмәт, ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Исмаһам, һин алдың. Һөйөнсө, Величко беҙҙе теге конкурсҡа әҙерләргә риза. Мәскәүгә. Мин аңлайым нәрсә. Тик конкурста һиңә бер үҙеңә генә ҡатнашырға тура килә ахыры. Нисек инде бер үҙем? Хәйҙәр, Величко беҙҙең менән эшләргә риза. Беҙ еңеп сығасаҡбыҙ, бөтәбеҙ ҙә Гнесинкаға инәсәкбеҙ. Текә гастролдәр, продюсерҙар. Гәлсәр, һин оноттоңмо ни? Һуң минең тауыш. Мин операция эшләтергә булдым. Һинән аҡса алып торорға ине, бурысҡа. Операция? Ниндәй операция? Һинең башың бармы ул? Величконың дәрестәре һиңә ярҙам итәсәк. Ярҙам итмәй, Величко ярҙам итмәй. Мин уҡытыусы менән көн һайын шөғөлләнәм, бер нимә лә килеп сыҡмай. Мине училищеға ла бирешмәгән булған өсөн генә алдылар. Бер йыл бирҙеләр. Йыл үтте. Мин һиңә аҡсаны тик Величко дәрестәре өсөн генә биреп тора алам. Юҡ, Гәлсәр, мин хәл иттем. Ярай, мин теорияға һуңлайым. Беренсе курсты бөтөргә ине. Гөлгенә, сәләм. Һин афишаны хәтерләйһеңме? Кисәге. Величко беҙҙең менән эшләргә риза. Беҙ конкурста еңеп сығасаҡбыҙ. Ҡыҙыҡ икән. Тик минең бөтөнләй ваҡытым юҡ. Мин бит эшләйем дә, уҡыйым да. Үҙең аңлап тораң, Гөлсәр. Берәй нәмә уйлап табырбыҙ әле. Величко дәресте кисен үткәрә. Һин эштән һуң да килһәң өлгөрәһең. Һуң, ә өйгә эштәр? Ә Данир менән осрашыуҙар? Гөлгенә, бер тапҡыр ғына килеп ҡара, Величко кире юламаҫ урын. Ярай, ярай, тырышып ҡарармын. Данирҙы ла саҡыр. Данирҙы? Ул бөтөнләй юғалды ул. Ҡайҙа икәнен дә белмәйем. Исмаһам теге яратҡан пациенты менән дә түгел. Тағы берәй һылыуҡайҙы тапҡандыр инде. Гөлгенә, мин әйтмәм тигәйнем. Һеҙҙең Данир менән арағыҙ һыуынды ахыры. Беҙҙең дә. Һин юҡҡа ул тип бирешмәнән киттең. Ташлашып ҡуйһағыҙ, һиңә ныҡ ҡыйын буласаҡ. Килеп ҡара бөгөн. Ярай, ярай, Гөлсәр. Дә. Саҡ ҡына күҙ яҙлыҡтырһаң. Данир ҡайҙа? Эшкә сыҡманы, нишләптер? Белмәйем. Кисә берәй нимә булдымы әллә? Бер нәмә лә булманы. Мин арыным, Әбүзәр. Һинең менән хәбәр һатырға хәлем юҡ минең. Ярар. Һөйләшкәс, тимәк, тереһегеҙ. Ярар, ял итегеҙ. Һин ҡурҡаң әллә? Ҡурҡма, әҙә. Юҡ, нишләп? Абонент временно недоступен. Гөлгенә. Сәлам. Сәлам. Ҡалай килеп Сәлам. Гөлсә һөйләне инде. Көнләшәбеҙ ҙә, көнләшмәйбеҙ ҙә. Юҡ, мин тыңларға ғына килдем ул. Гөлсәр, Данир кисән бирле телефонын алмай. Өйөнә лә ҡайтмаған. Берәй нәмәкәй булған микән әллә? Ә мин бында йырларға ултырам. Данир башлы егет, бер үҙемә булырға кәрәк тине. Шул хәтәр хәлдәрҙән һуң. Ярай, ҡайтыр тиҙҙән. Белмәйем. Сәләм. Хәйҙәр. Сәләм. Килдеңме ни? Бик шат. Ә Данир ҡайҙа? Һаумыһығыҙ. Так, бөтәһе лә бында. Башлайбыҙ. Ә һеҙ бында нимә эшләйһегеҙ? Һуң, һеҙ үҙегеҙ әйттегеҙ ҙә инде, килергә тип, конкурсҡа әҙерләнергә. Беҙ бирешмә төркөмө. Ә һин үҙең бында нимә эшләйһең? Мин? Мин һеҙҙең төркөмдә. Инең, Гөлсәр. Минең төркөмдә инең. Бөгөн яңы көн. Минең төркөмдә ҡалаһыңмы, юҡмы, күҙ күрер. Тауышың нығынмайынса, буталып йөрөмә. Башҡалар, башлайбыҙ. Мин кире уйланым, Гөлсәр. Бирешмә тигән булаһың. Был йырлай алмай. Был хатта беҙҙең студентка ла түгел. Урамдан кеше йыйып йөрөргә. Мине кем тип беләһең? Ул ныҡ матур йырлай. Ул һәр йырлап күрһәтә һеҙгә. Гөлгенә. Йонсоттоғоҙ. Ана ишек. Күҙемдән юғалығыҙ. Башҡалар башлайбыҙ. Ҡыҙым, һиңә бер нәмә әйтәйем тигәйнем. Эйе, әсәй. Беҙ ипотекаға инеп өләсәйеңә фатир һатып алдыҡ. Шуға күрә аҡса яғы самалыраҡ. Һиңә лә элекке кеүек иркен биреп булмаясаҡ. Балам, балам. Уҡыуын уҡырһың да. Эшкә ҡайҙа инерһең дә, аҡсаһын нисек эшләрһең икән? Эй, әсәй, ни көткәнен мин үҙем дә белмәйем. Тик бер нәмәгә ышанам. Изге ниәт һәм яҡты уй менән йәшәһәң, эшең уң буласаҡ. Яҡшы кешеләр ҙә һиңә тартыласаҡ. Амин. Шулай ғына була күрһен инде. Һаумыһығыҙ. Ғәфү итегеҙ, мин хирургия бүлегенә генә менеп төшәйем әле. Һеҙ ваҡытты күрәһегеҙме? Бер кем дә үтмәй. Миңә бик кәрәк ине. Кем кәрәк? Данир, ул бында эшләй. Телефонын беләһегеҙме? Беләм, беләм. Шылтыратығыҙ. Рәхмәт. Алло, алло, Данир? Оу, Фәриштә. Әбүзәр? Мин, мин. Һине үткәрмәйҙәрме? Туҡта, хәҙер төшәм яныңа. Ә Данир? Рәхмәт. Сәләм. Сәләм. Данир эштәме? Юҡ, ул килмәне. Юғалды. Кисә нимә булды? Бер нимә лә булманы. Әҙерәк асыуланыштыҡ, аҙаҡ үпкәләштек. Һуңынан бөтөнләй юҡҡа сыҡты. Ҡотто алдың, Гөлгенә. Ярар, килеп сығыр, ни булыр тиһең уға. Ҡыҙыҡай менән әрләшкәнгә шулай юғалып йөрөр тип уйламағайным Данирҙы. Аптырата ул мине. Әйҙә үтәһеңме, бәлки, сәй эсеп алырбыҙ? Һин, һин ниңә улай тип әйтәһең? Ул мине ярата. Ярай, мин киттем. Телефоныңды бир, килһә шылтыратырмын. Ул үҙе һиңә әллә хәбәр итә, әллә юҡ. Аңлауымса, ул һиңә бик һирәк шылтырата. Ярай, бир, яҙып ҡалдырайым. Булды шикелле. Рәхмәт. Ярай, хуш. Гөлгенә. Әү. Тағы берҙе ҡарайым тигәйнем һиңә. Һикерәң әллә? Юҡ, нишләп? Ә ниңә улай тораң? Һин ҡайҙан килеп сыҡтың ул? Беҙ әсәй менән йөрөйбөҙ. Һин кем? Исемең нисек? Ҡыҙым, һин ҡайҙа юғалдың? Әсәй, бында бер ағай, миңә ярҙам кәрәк. Юҡ, юҡ, кәрәкмәй. Мәңге таныш булмаған кешеләр менән һөйләшәһең дә йөрөйһөң. Әйттем бит. Улым, ҡайттыңмы? Ҡайҙа йөрөнөң ул һин, ә? Борсолма, әсәй, телефонда зарядка бөттө. Бигерәк йонсоғанһың бит. Әсәй, бәләкәй саҡта беҙ Ағиҙел буйында утар ҡарағайныҡ. Шунда бәләкәй генә ҡыҙыҡай булғайны. Һин уның әсәйем менән һөйләшеп торғайның. Шуны иҫләйһеңме? Мин? Һөйләшеп тормайым әсәһем.